Hai, anga ia Speakon-ni gimin kan·dike talatna namnikenga. Ma·sigiminrangnade ong·ja, indiba ma·siko gijagipa jemangan uie ra·na sikengachim. Da·ode bang·bea English channel-rang, YouTube-rango namen bang·a talatanirang. Indiba A·chikkuchi anga kan·dike iako talatna namnikenga. Ia angni da·o jako ra·bitenggipa ian Nutrix-ni NL4FC model ong·a. Aro mongsongbate ramram ong·e da·ode iakon speaker connect ka·na jakkalenga. Amplifier-niko output ka·na aro speaker-o input ka·na, jerangon ia Speakon provision dongachim, uarango chatna gita iakon jakkalenga. Da·ode iako anga kuli mesokatna namnikenga. Iani wiring-ko anga kan·dike talatna namnikenga. Da·ode iako kuli niangode iano terminal ge·briko niken. Post, binding post ge·briko niken, ba terminal ge·briko niken. Sa, gni, gittam, briko niken. Indiba ia ge·bri dongani gimin, ia ge·briko rang·san jakkalna nanga, ba maidake jakkalna nanga, haida sobrang uijanaba donga. Iano ramram connection-de, chatanide, indake ong·a. An·ching da·alo ge·gni donggipa channel amplifier-rangko jakkalenga. Dual channel ine jekon aganachim. Two channel amplifier, power amplifier-ba ong·jamena, booster amplifier-ba ong·jamena. Ge·gni channel donggiparangko jakkalenga. Da·o jensalo an·ching simple iano channel ge·prakko connect ka·engon ia Speakon wiring-ara +1 aro -1 ong·a. +1, -1. Iako simple ong·e wiring ka·na nanggen. Aro je speaker-o chatnaba +1 aro -1-o chatna nanggen. Indake wiring ka·a. Aro ian an·chingni da·ororo jakkalbewal gita ramram wiring ka·anide ong·a. Da·o iano ge·bri donga. Ian, ia NL4-de changsano amplifier-niko speaker ge·gnina ba two way-na ba three way-na connect ka·na man·a. Jekon da·o bisong audio-ni technical term-o bi-amp ine agana. Jensalo an·ching bi-amp connect ka·a, unode an·ching ia channel ge·gniko rang·san jakkalna man·a. Ua amplifier channel ge·sanonikon ge·gni dake bikotna man·a aro speaker ge·gninaba watna man·a. Ba badiabade ia bi-amp-ode uchi high-na aro uchi low-na ba low mid-na dake separate channel-ko watna man·a. Dingtang dingtang channel watna man·a. Ian dake ka·na man·a. Indiba uanade four core ia speaker cable-ko nanggen. Four core manede iani cable dingsanon dingbri dakgipako nanggen. Dake jakkalna man·a ia professionally-de. Aro minggipin, an·ching da·alode ia mono bridge ine agana, bridge mono. Iako connect ka·na basakobarang nanga. Iade professional-rangni dakanisa dakanide. Ramram an·chingni da·o giljarango jakkalo iako dakna nanga dake ong·ja. Indiba anga on·titi ia aganatna namnike, ia knowledge-ko share ka·na namnike. Iano mono bridge ba bridge mono-ko connect ka·a ong·ode, iani +1 aro ichini +2. Iako connect ka·eming an·ching speaker ge·sanonan ra·angna nanggen. Ba source ge·san dake bikotna man·a. Uara ong·jok, jensalo heavy sound system-rangko dal·e nang·o amplifier-ra komia, indiba nang·o speaker-de bang·a. Uan dakgimin somoirango speaker-ni power-ni kri ianoniko mono bridge bikotna +1 aro +2 iako ge·gniko direct positive-raro tekeming output ka·na man·a. Ian dakeba man·a. Iarangan ong·a, ia Speakon-ni wiring-de. Anga wiring ka·ede mesokatjaengjok, indiba anga bebe ra·a na·simang knarikon uigen. Simple-de aganatenga, +1, -1. Maming saloba skatang +1, ichi -2 ba +2 ine tekna nangjawa. Ong·jaode an·chingni dam rake bregimin sound system-rang altuae dikdiksanon nosto ong·na man·aigen. Mongsong speaker-na bilongen risk ong·gen. Unigimin an·ching iako wiring ka·engon bilongen simsakna nanga. Aro simsake an·ching jakkalna man·ode nama. Unigimin da·si anga aganataha, da·alo ia apsanan, aiko da·si aganangna gualaha. Speaker connect ka·na, ia connectors-ko ge·gittam dake tariaha. Ian namen mangrakbatgipa connection ong·a ine agana, audio technically. Ia Speakon-ko jakkala ong·ode, maming spark ong·ani, maming indake basakoba indake live program-rango tanggitik nosto ong·ani chance komia. Mane iani fit ka·anira ino self lock donga ia. Ia self lock donga. Ia jensalo lock ong·ahajokode loose ong·ani katta dongjajok. Uchi mangrake iani terminal-rang uchi amplifier-o ba speaker-o chatena gita man·gen. Dake ong·a. Donga ini rokomko aganatna iara NL4, ini ka·maba donga single, iano single channel-ni, iade double channel, da·sia gita NL4 de double channel. NL2 donga, aro NL4 donga, aro NL8 donga. NL8 de ge·san speaker-onchi ge·bri channel-ko bikotna man·a. Dake bikotna man·a. Aro anga unbaksana iako aganata baksanaba amplifier-ni gimin bon·tichi anga aganatna namnikenga. An·chingni two zone amplifier ba dual channel amplifier-rangara channel ge·prakan amplifier ge·san gita ong·a. Badoba 1000 ong·na bado channel ge·sao. Uako na·a dake split ka·enba tweeter-na dingtang, ba dake sub low, I mean, mid speaker-na ba low speaker-na dingtang dake watatna ong·a ong·ode, iako dake ia NL4-ko jakkalna man·a. Aro uade jakkalengon namen professional-rangni name chanchie, name study ka·e jakkalanisa, jakkalanide. Deba anga on·titi knowledge-ko dondomatpaninisa, ade agan jolatenga. Unigimin an·ching ia speakon-ko wiring ka·engon simple an·ching da·o jakkalronggiparangde, an·ching giljarango jakkalgiparangde. +1, -1. Uchi +2, -2-ko maina jakkala, uko ma·sina sikode, da·sia anga agan ba·manaha. Iani iako donani iani purpose donga, miksongani donga. Uako ma·siesa jakkalna man·a ong·ode namgen. Indiba da·sia aganatgimin gita mamung saloba +1, +2 dakerang skatang tekna nangjawa. Aro -1 plus ichi +2 dakerangba tekna nangjawa. Jode an·chingni system-na bilongen risk donggen. Ian ong·a. Unigimin ia speakon-ko jakkalengon an·ching name ma·sie simsake jakkalongode an·chingni dam rake brigimin sound system-rangko an·ching dake baie aro ru·ute jakkalna man·gen. Mitela.